Good morning mga paps. So another day na naman sa life ni Ilonggo Dad nga naka-lockdown because of the COVID-19 pandemic. Okay, may amino na ako sa inyo. Since kahapon, hindi mayo pamatsyag ko. Medyo na daw may feeling ako nga daw chill ako. Tapos daw nag-askat ang tutumlan ko. Wala ba ko naubo, pero sometimes daw may-ara lang sa tilaok ko. Daw napraning ako sa ginbatsyag ko. Daw kinulbaan ako nga basi may-ara ako, coronavirus, tapos ginabatsyag ko na. So kinulbaan gid ako, amo na nga daw nag-mask na ako, kay concern ako nga malatnan si Jill kay mga kids. Gina-istorya ako si Jill na ano naman, bako if ever gid man prepare lang kamo, mamamo na. Although balaan ko man nga daw I think makaya ko man, confident ba ko, pero hindi gid madula. So panilagan ko lang ang panilagan ng ako na ginabatsyag, which naghatag pag isang sobrang kapraning sa akon. Sometimes I'm okay, sometimes malalain na naman ko ano ni ginapamatsyag ko man. So nagpulog ako temprano, nag-rest ako, pabuktaw ko, I feel a lot better man. Wala man, medyo kaskan lang tunlan ko, ay man ko naubo. Naisip ko gani ko mag-ubo ko, away na muna ni. Pero there's no reason man, kay hindi ko man maisip kung diin ko gidbikwaon ang coronavirus if ever. Why manggid ko naghalubilo sa mga tao na positive, but you'll never know, kay kapati man ako abing the virus is everywhere na mo. So although kahalong ko, hindi ko na madula sa isip ko nga makwa ko anywhere. So ano lang, tuga. Pero anyway, good news, I'm feeling a lot better. Hopefully magsige-sige, wala lang. Kaya kung may ginabatsa ko, kasi trangkaso ng gitman, wrong timing ng kid. Grabe nga timing laho. So this is another day of the lockdown dito sa Iloilo, Tawhay. Si Jill malakat karon kay mayara na kami kaya quarantine pass or quarantine ID. So gin-secure yan na, mayara na siya. So ari ko din subong sa balcony oh. Nagapa init-init ko anay para may sunlight lang. Kag open space. Kasi cabin fever lang bla. Basta na-quarantine ka or na-isolate ka for a very long time, kapin pa sa gamay lang nga area, nga room, gabatsyag ka cabin fever. Basta cabin fever lang gid man. Kay everyday galakat ko eh. Hindi man ko malalagaw, pero everyday nagagwa gid ako. Kasi basta nag-aggravate sa nga ako nga ginabatsyag, whatever it is. Basta trangkaso lang gid man. So, ang himuon namon, dili lang kuya anay, si Mami, siya yung mamakal sa supplies, sa dugang-dugang na siguro. Paon niya to, bugas nga ginpatago ya sa utod ya. Ma-wait lang ko diya. Okay man ah. Hopefully, hindi lang luya-luya ko matsyag ko kag mapraning naman ko. Hay, way gining corona ni mo. Buiset. Okay, later mga paps. Makaka na? Pwede pa. Patara kami sa ID. Tabi. Hindi ko siya idea. Tabi, ang pass. Actually ako ginasige-sige kung ako ni intermittent fasting. Subong mag-break lang ko anay. Supposedly fasting window ko subong. Makaangkaon lang ko anay. Para hindi ko pagutomon la. I-pause ko lang anay ako ni intermittent fasting. Tosino, kag hotdog. Bita ba? So mo na ni. Plastic. Kaya wala plastic. Pati journey na namin. Okay. May do ID siya. So malakat ka na karon? Gamiton mo na? Oo eh. Tapos ko pa nga. Okay mga paps. Ako lang isa subog. Si Ilonggo mama na iupot nyo. Kay si Ilonggo dad anay mabilin sa condo upod sang kids. So ako anay upod nyo. Ako lang isa subog. So ganyo ko ah. Nantawon ta kung ano na subong kakatabo. Buong nagid siguro masugod ang daw strict logid nga quarantine. So may pass. Each barangay, each household may pass. Muning pass. Okay? So kung wala ka na, probably basi may magharang to simo kung diin da, pwede ka kuno dakpon. So dapat may amo ka na. So kag tanay sa grocery, kag pangdulungan tang mga tigulang ta kay hindi sila kagwa, 24 hours quarantine sila. Okay? So lakata. So maturo tawhay sa dalan subong. Antawan nyo bala.
So, okay mga paps ni Ernest, kag mga moms ko ya, no? Ay nata sa SM City. So, dala ko ng mga lista sa mga balaklon. Sulod talan, taon-taon kung ano to subong. Okay. So, halos wala tao subong sa grocery. Ay, hawan. So, kung makita nyo, there is SM, gamay lang gid ang nagapark, no? So, meaning, ang mga tao, dito wala na gid man ka-panic. Iti adla-adla bukas man ang mga grocery stores. Kaluyan man, wala man sila kakaubusan stocks. So, ang tao, doon nagkalma na gid man, kaya wala nagapanik na maubusan. So, tawhay gid eh. Okay? Tapos ako sa SM. So, mangdulong ako sa mga rasyon sa kay Nanay Edith, kag sa Demokrasya. So, okay. Lakat na ko. Medyo tawhay ang dalan. Po, dapat mahinahinay ka man gyapon kay ti syempre ala lang madisgas siya kapag karon madugang-dugang ka pa to sa kagutok sa ospital. Tawhay gid siya katama ang dalan, no? Puti, syempre mahalong tagyapon as what I've said kagina. Ano? So, maning first nga checkpoint nga maagyang ko diri sa amon sa Demokrasya. So, hindi lang gida. Pupundo ka ni ko ano ladi. Okay. Okay, nakabakal na ko buga sara sa ho. 10 kilos lang. Dayon ng 5 kilos ara sa likod para man kay Nanay Edith. Piti ka pa kasang dubo damo gid. Kay syempre muya man ta no. Makalantas ang enough lang maano ta hasta nga matapos ang lockdown. Kay para kabakal man ang iban. So far isang malang ka checkpoint ang naagyan ko. At dito pa samon sa Demokrasya sa lugar ni nanay ko. So kaya subong papuli na ko sa ano sa uptown. Tawhay labot pa ugto subong di base nagpalahimuyong sila sa kabalayan nila. Kita ta may series nga naga-drive, naga-provide sang ano di sa city mismo kay ang mga jeepneys gin pa stop sila biyahe pero araong may series yung nagabiyahe. So priority gid ang mga galulubra sa ospital kag sa groceries no. So kinahanglan gid may masakyan man sila kay di kaluoy man aling ka pa sa night duty pag puli mo ay kasakyan may lang kung may salakyan ka lakat ka pa tapos pagka the next day may duty ka pa gid night ka pa gid di patay ka na eh mano ka na lang naman. So okay mga paps, sorry na ko sa uptown puli na ko usual do okay patigyapon sa amon. So madawag na ko ka Ernest kay para makabulig siya sa akon sang hakwat sang mga pang makal ko. Okay, so ayun na si Mami, nagbalik na siya. Ayun na mga pinamakalya, gindalaya na, ginapang alkohola niya. Okay, kay syempre, halin siya sa gwa. She needs to be sure nga waya gindala ang kagaw di sa amon. Kung wala pagiman ding kagaw sa amon. Okay, nag-vlogger siya for a while. Okay. Ma'am, kumusta man ang vlogging mo? Isa ka lang ka-vlog, Chimpo Crisis pa. Dali. Okay man. I-check ko de ha. Check na. Pangin-angin lang ko sa gwa. Sa Esplanade, pwede man da. Sige. Siya ka lang po na sige. Chep. Pangin-angin lang ko daw. Nakabukot ako eh. Okay, so pahangin-hangin ko diyan ay sa Esplanade sa ano lang ni sa kilid lang ni sang ginaistara namon. So 2 days na ako nagatiner sa kondo pabukot. Lan ko lang makasimkot sang
fresh air. Actually makasimot man ko to sa balcony. Pero laing gidya kung dire ka. At least daw ano pala wayang. Okay de. At least panginangin lang ko for a while. Wala man problema. Obviously, social distancing man na digyapon. No? Ang pinakalapit nga tawo is ato sa likod ko, no, na siya nang pinakalapit nga tawo. So, siya nang pinakalapit nga tawo sa akon. Right now, okay naman niya. Matanaw-tanaw din isang ripples sang suba nami man pamatsyag ko kay nakagwa ko ba. Okay naman ang nakapahangin-hangin ako di sa kwa. Okay lang ang quarantine basta bastante ka sa Korean series. Inalingaw naman ng lawas naman. Pero siya lingaw-lingaw giniya. Iya giniya minu. Aring natanaw naman sa bango. Patapos na ni. Itaewon class. Actually namian man ko. Namian man ko sini.